Ekwe ibar moottok ñan Ita Tōmein Iban ñan aō bōktok ennaan ko ikijjien tej kein rej pojak in kōṃṃan ilo Springdale School District. Eban to jān kiiō im enaaj iien an rijikuuḷ ro bōk standardized test ko aṃ. Kōm naaj jino kōn ELPA test eo, eo im ej ñan ro rej ekkatak kajin English, ālikin enaaj ACT Aspire eo. Kajjojo jikuuḷ ewōr aer make testing calendar ñan iien test ko aer ñan ELPA. Ej February 21 ñan April 8, im ACT Aspire eo April 18 ñan May 20. Ilo wiik ṇe ālikin aer bōke test kaṇe renaaj reserve e ñan aer make up test ko rekar jab maroñ bōki. Test kaṇe remaroñ in naaj bōki wōt ilo iṃōn jikuuḷ ko. Erkein ej jet iaan testing tip ko im renaaj jipañ rijikuuḷ eo nejiṃ. Lale bwe en bwe an awa in kiki ilo boñ eo ṃokta jān an rujlọk im test. Kakōḷḷeiki raan in test ko an ilo calendar eo aṃ ñan jipañ eok im ajri eo nejiṃ kakeememej ñāāt eo enaaj test im karōk eo aṃ ñan jipañ e kōppojak ñan an bōk test eo. Rijikuuḷ eo enaaj aikuj ṃōñā in jibboñ ko reine im kōmatmat. Jab leḷọk cereal ko retōñal im remaroñ kōṃṃan bwe en hyper im ak jab maroñ focus. Lale bwe rijikuuḷ eo en ṃōkaj ñan iien im on time, eḷaññe emaroñ ṃōkajḷọk ilo raan eo ej test ie. Set up juon backup alarm ko ñan an bōbrae jān an mejillep. Eḷaññe ajri eo nejiṃ ej nañinmej, jouj im kūrtok jikuuḷ eo ilo iien eo eṃōkaj tata ñan kōnnaan er. Jerbal ko ippān rijikuuḷ ro rej kūmkūm ilo iien test ko aer ñan jipañ wōt jineer im jemeer. Kajjioñ jab pressure e ajri eo. Bar kakeememej e ke toon wōt an kate im kōppojak ñan iien test ṇe, enaaj kanooj ḷap an buñ būruōṃ kake. Bwe ajri eo en pijaikḷọk an naaj tōprak im dedeḷọk an jikuuḷ. Rōjañe bwe en ḷōmṇakeḷọk naaj eñjake eo an make eḷaññe enaaj eṃṃan score eo an ilo test eo an. Jerbal ippān ilo an naaj focus ilo wāween an naaj menono, ak stress ekkā an waḷọk eḷaññe ejabwe oxygen level ilo kōmālij eo an juon armej. Jerbal ippān rijikuuḷ eo bwe en bōk iien ṃokta jān an jino test eo im bōk menono likḷọk kūtuon kōn bọtin innām slowly, jidik kōn jidik, kadiwōj nabōjtak. An naaj focus ilo wāween an menono ilo an naaj bōk jidik iien eḷaññe stress level eo an ej wanlōñḷọk, bwe en focus e ḷōmṇak eo an ilo iien an bōke test eo. Kōṃṃan karōk ñan iien ko rekalmomo ak treat e ajri eo nejiṃ ālikin an dedeḷọk an bōke test eo. En eṃṃan ak positive attitude eo aṃ kōn test ko rej bōki, im kaalikkar ke remaroñ kōṃṃan eṃṃan ilo test ko. Im bwe ej iien kiiō ñan an kaalikkar ta ko ekar ekkatak ṃaantak. Ekwe, ij tōmak bwe aolepen tip kein renaaj jipañ ejjab ajri eo nejiṃ wōt, ak barāinwōt kwe āinwōt jet ro jineer im jemeer. Ṃae bar tokālik, jouj im kōjparok wōt, im Anij ippādwōj.